Tere! Kena reedest päeva teile! Me oleme jälle ühe nädala koos üle elanud. Kaks väikest behind the scenes asjaolu teile. Esiteks, ma ei tea, kas te teate, aga see on nii kummaline, et me salvestame neid episoode esmaspäeviti. Mis tähendab, et iga kord, kui mina ütlen teile tere kena reedet, on minu jaoks täpselt nagu vastupidine vibe, ehk uue nädala algus. Aga kuidas te praegu kuulate, siis ma loodan, et te olete valmis tegema oma viimast pingutust tänasel reedesel päeval, et minna mõnusalt ühele nädala vahetusele. Teiseks, ma ei tea, kas te seda teate, väike secret behind the scenes moment, aga me selle podcasti puhul salvestame alati intervjuusid tegelikult enne kui me seda osa teeme, mis ma siin praegu teen. Ja tänu sellele oskan ma öelda, et tänane episood on väga selline zen, selline chill vibes ja kuna ma tean, et selles intervju osas ma ise olin natukene ka närvis, siis ma üritan seda algust kompenseerida sellise väga rahuliku, mõnusa olekuga. Suur aitäh Karjääri Studiole, kes on meie podcasti tehniline partner ja kes eelmist episoodi kuulasid, need ka teavad, et või no meil oli selline väikene naljakas seik, kuidas ma rääkisin, et mul seisab nüüd kodus 400-eurine helipult, aga tuli välja, et ma saan kõik asjad Karjääri Studios tehtud, mis on tõepoolest tõsi ja meil on siin vahva setti, meil on ilusti slaidid, kõik on väga professionaalne ning et ärge unustage meid ka YouTubeist vaadata lisaks kuulamisele, aga mis on praegu uudist? What is up? Kuna ma ise tegutsen sotsiaalmeedia maastikul ja kogu sotsiaalmeedia maailmas minu mõelest toimub praegu nii palju, siis ma tunnen kohustust ja soovi teha sükke väike Your Daily Social Media News segmenti. Esiteks, Elon Musk ostis Twitteri ära. Kas see mees saab enam rikkamaks minna? Ei, vist mitte. Ja see on tekitanud üli palju küsimusi, et mis sellest platformist edasi saab, kui ühe suurima platformi ostab ära maailma kõige rikkaim inimene. Kuidas juba asi toimib? Mis sealt edasi saab? Selle kohta on ülipalju spekulatsioon olnud, minu mõelest selle kohta on nii põnev lugeda. Teiseks plaanib, kavatseb Netflix potentsiaalselt hakata reklaame näitama, mis võib kõlada eksitavalt, sest see on see pealkiri, mis on igalt poolt läbi käinud. Kui ma süvenesin, ma sain teada, et tegelikult mõeldakse odavama paketi loomisele, kus sul on reklaamid, mis on minu mõelest suht lahe, et sa ei pea nagu nii palju raha kulutama, sa võid need reklaamid ära vaadata. Mind väga huvi viitab, kui palju odavam see pakett siis on või kui palju kallimad on need ilmareklaamita paketid. Tuleb väga põnev, kui need ükskord sinna ka jõuavad. Kolmandaks siis ei juhtus juba mõndega tagasi, aga Facebook muutus siis ametlikult on metaks, mitte keegi ei saa aru, mida see tähendab. Samal ajal on nagu mingi NFT-de ja kryptomoel, mis samamoodi areneb ülikiirelt, nagu okei, mul on plaanis sellest rääkida, aga kas või see Logan Pauli uus ettevõte, mis ta tegi, kus ta põhimõtteliselt mingi 99 päeva järjest laseb välja ühe polaroidi oma elust, nagu pildi, mis on samal ajal NFT. Sellised tehnoloogilised asjad on ühelt poolt ülipõnevad, aga teiselt poolt nad vahel tekitavad ka ülipalju segadus, sest seal on nii palju nüansse, millest aru saada ja nii palju mingeid asjade tagajärgi ja seoseid, mida nagu põnev uurida, aga vahel on päris keeruline. Ja me tegelikult räägime täpselt nendest teemadest ka ülikoolis, eriti suurtest platvormidest ja sotsiaalvõrgustikest ja kõikidest sellistest keerulistest asjadest ja see on tekitanud palju kõnainet, mõtteainet mulle, et kas nendel teemadel oleks ka siin podcastis koht, nagu ma ütlesin, ma võin alati Your Daily Social Media uudiseid teha, aga kas sellel oleks ka mingisugune täis pika episoodi potentsiaal, võite all kommentaarides teada anda või pigem jätame selle teema nagu mingi digitunni teemaks ja pärusmaaks, seal kindlasti on mingid profispetsialistid, kes sellest räägivad, aga miks mitte, ka me võiksime mõne spetsialisti rääkima kutsuda, nii et antke teada. Nüüd rääkides ülikoolist ja sellest, mida me seal õpime, siis mul on teile veel üks uudis / teadanne, mis selle mitte kuidagi seotud avaliku huviga ja on seotud ainult minu enda huviga, aga ma väga tahan teile seda jagada, sest miks mitte. Minu jaoks siis, mina salvastan seda esmaspäevit on ju, minu jaoks homme olen ma minemas arvakära kuhu. Ma olen minemas Tartu ülikooli. Te mõtlete, Maria, miks? Fun fact, ma isegi ei ole kunagi elus Tartu ülikoolis käinud mitte. Ma lihtsalt ei ole sinna sattunud. Vaat osad inimesed satsid juba gümnaasiumis mingi. Ja ma käisin seal kursustel või ma käisin seal. Ma ei ole seal kunagi käinud. Ma olen ainult selle uhke maja ees seisnud, seda vaadanud väljast. Ma olen nüüd, happi, ma pean kunagi ülikooli minema. Siin ma olen, käimas Tallinnas. Nii et Tartusse mul ei ole olnud au sattuda, aga ma saan selle au osaliseks homme. Ja see otsin head eestikeelset sõna, see asjaolu, mille raames ma siin sattun, on väga-väga huvitav, sellepärast, et minuga võeti ühendust ja ma sain teada, et
Tartus on ajakirjandustudengite esimesel kursusel selline kursus või õppeaine nagu sissejuhatus audiomeediasse. Ja arvake ära, kes on sinna külaliseks kutsutud. Mina, kes õpin ajakirjandust esimest aastat Tallinna ülikoolis. Kui kummaline olukord. Aga teistpidi, minu jaoks oli selline väga hea tunne, et keegi on, nagu ikkagi Tartu ülikool, see on ikkagi tase, okei? Okay? Ja ma ei ole kunagi varem käinud rääkimas ka nagu otseselt podcast ja maailmas ilmselgelt vahel küsitakse, et tule räägi meie konverentsil, ma ei tea, üldiselt sotsiaalmeediasse, tule räägi YouTubeist, tule jutusta meil oma lugu, aga mul on nii hea meel, et asi, mille kallal ma ise olen just viimasel ajal kõige rohkem vaeva näid, mis on see podcast, mis on eneseväljendamine läbi oma kõne, kogu see maailm, et kas selles osas on mind nii-öelda recognizeitud või ära tuntud ja ma reaalselt lähen nüüd sinna loengusse külaliseks rääkima esimese kursuse ajakirjandustudengitega, kes on sisuliselt samas seisus, kus ka mina olen. Nii et see tuleb väga-väga huvitav. Ma just sain need küsimused ka, need olid üli huvitavad. Rest maailma parim tunne on see, kui sa teed midagi hästi on ja me ei häbene siin podcastis iseenda saavutusi ka nagu aegalt esile tuua. See on maailma parim tunne, kui sa teed midagi hästi, sind nagu sinu käest uuritakse midagi selle kohta ja need küsimused on reaalselt sisukad. Mitte, et keegi ei küsi, millal sa muidu alustasid oma YouTube kanaliga, mis on ka arusaadavalt vahel asjakohane küsimus, aga uuritaksegi nagu neid nüansse, mille peale mina olen ülipikalt mõelnud või no, ma võin näite tuua, üks küsimus oli näiteks, et mis vahe on saatejuhiga podcasti teha versus külalistega podcasti teha ja mina olen selle üle väga palju oma magamistuas laua taga juurelnud ja üritanud aru saada, kumb on siis parem. Nii et homme sidan ma Tartu ülikooli enda nii-öelda siis ea ja valdkonnakaaslastega sel teemal jutustama. Noh, ilmselgelt lisaks sellele professionaalsele sisulisele poolele on seal ka nagu küllaltki palju pinget, et kuidas see kõik välja näeb. Nii et ma otsusin, et ma teen sellest väikse järjejutu siin podcastis ja järgmisel nädalal olen ma tagasi, et sellest teemast teile rääkida ja öelda, kuidas see läks, sest me mainisime ju ka ülikooli episoodis seda, et kas peaks tegema debatti Tallinna ja Tartu tudengite vahel, üli palju oli huvilisi või no ütleme nii, et nii palju, kui selle episoodi kuulatavuse kohta sai huvilisi olla, paljud teist ütsid, et te tahaksite seda kuulda, et uu, et see oleks nii tea moment, nüüd ma saan oma esimese võrdluskogemuse kätte ja ma saan ka neid inimesi seal rääsalt näha ja ma olen nii elevil ja mulle öeldi, et see toimub mingi Juhan Peegli auditoriumis, ma olen mingi, okei, Juhan Peegel, wow, this is gonna be so fun, nii et järgmisesse pöördis kuulata, kuidas minul seal läks. Aga täna tuleme nüüd tagasi meie põhiteema juurde. Täna meile tuleb külla Villem Reiman, ehk Villem Trillem, ehk Villem enda soovil lihtsalt Villem. Sest sinna ei olegi isegi vaja mingit sellist artisti nime või nimetust alati külge panna. Praegu on ka toimumas Tallinn Music Week, mis tõttu me mõtlesime, et okei, kui me kunagi kutsume mõne muusiku sel hooajal siia podcasti, siis see on praegu. Villem tuleb ja räägib meile nii-öelda ühte ja teist oma elu, oma loomingu, oma töö, oma vabaaja kohta. Nii et nautige, murrame üheskoos ka selle podcastiga popkultuuri maailma sisse ja andke teada, kas sellised külalisi või sellise teemavaldkonnale keskenduvad episoode võiks veel olla. Annan sõnajärje üle ise endale. No nii, meil on stuudiasse saabunud Villem Trillem ja ma eeldan, et sa ise ei tutvusta ennast päris elus inimestele meedias kuulsaks saanud väljendiga Lemberäpi lipulaev. Nii et kuidas, millise ameti nimetusega oleks sinu poole korrektne üldse pöörduda? Super intro. Ma ei tea, mul see nimi nagu on natukene needus ka, sest mul on endal kuidagi ebamugavasta kuulda alati. Või no see nagu, ta nii venib, kui sa ütled seda välja. Ja siis mulle meeldib, et noh, ma olen Villem, et sa võid Villem öelda, et ei pea nagu ametialaselt väga seda kasutama. Me just enne salvestust arutasime ka, et nii raske on sulle mitte Villem Trillem öelda. Nagu ma hakkasin meenutama su perekonna nime, ma olin nagu Villem Trillem, mul ei tule midagi muud meelda, aga minu meelest see ei ole halbasi. Minu meelest see on hea branding. Nagu no siis toimib, jah, siis ja, branding täpselt, toimib. Minu ütles ka, et toimib, nii et jääme siis Villemi juurde see. Jah, sobib väga hästi, jah. Alustame sellest, et kui ma seda intervjuud ette valmistasin, sa oled meie esimene selline, mis on selline hea koond nimetus, rohkem tuntud
popkultuuri inimene ja need inimesed alati tekitavad minust kerget ärevust, sest sa oled näinud neid igal pool mujal, aga tihti mitte päris elus. Ja mul oli ka keeruline leida fookust. Me käisime samas koolis selles mõttes. Jaa, aga ikkagi, see on teine asi. Okay. ja ma ei suutnud ka otsustada, et kas me peaks minema nagu rohkem sellist lõbusat, fun, cool teed pidi või nagu pigem sellist asjalikumat teed pidi. Nii et kumb sa ise tunned, et sa rohkem ka nagu igapäevates vestlustes oled? Kas sa pigem selline pullivend või vahel ikka läheb tiibiks ka? No niisugune ikka 50-50, mõlemat on vaja, ma arvan. Ja. Tasakaal? Jah, just nimelt, tasakaalus peavad asjad olema. No tänas intervjuus me proovime võtta parima mõlemast maailmast ja natuke rääkida asjaliku juttu ja natukene ikkagi olla fun ka, sest mul on tunne, et inimesed võib-olla ka natuke eeldavad seda seoses sinuga. Mis sa üldse viimasel ajal teinud oled? Mis on kõige põnevam asi, mis sa viimase paari nädala jooksul, kas tööalaselt või mitte tööalaselt kogenud oled? No see ei kõla väga põnevalt, aga see läheb siis pool aasta alla võib-olla. Ma olen käinud väga palju trennis. Ma olen leidnud selle enda jaoks nagu selle aja ja selle tahtmise, et pingutada ja et jõuda füüsiliselt mingisse nagu vormi. See aitab mul ka mentaalselt väga hästi olla kuidagi fresh, olla valmis kogu aeg, olla nagu endaga rahul rohkem. Mitte isegi visuaalselt, aga lihtsalt kuidagi sul on mentaalselt, sul on nii hea olla, kui sa saad liigutada. Mul on eel aeg sport meeldinud ja nüüd ma lihtsalt olen nagu selle kuidagi suutnud enda päevakavasse. Mahutada. Ja mis üldiselt nagu on alati see, et kui ma ei ole trenni teinud päeval, noh nagu siis mul nagu kuidagi kas päev ei ole korda läinud või mul on nagu tühi tunne. Mm-hmm. Et ma ei tea, kas see just kõige põnevam on, aga see on esimene asi, mis mul nagu tuleb hetkel niimoodi meelde, mis nagu on see asi, mida ma ütleks, et ma igapäev ootan või et see on nagu äge. See on selline hea personal growth moment, nii yeah. Et ma saan sellest väga hästi aru. Kas see vihjab ka sellele, et töömaailmas on pigem rahulikum aeg olnud, kui lõpuks on ka graafikus aeg treeni tegemiseks või kuidas? Töömaailmas. Jah. Kusjuures ei ole tegelikult rahulik. Mul ongi nüüd järsku niimoodi, et mis nüüd hakkas mai on ju. Mm-hmm. Kuskil 6 esinemist, 5 esinemist, et mis on nagu üllatavalt hea. Mm-hmm. Poleks eluses arvanud, ma arvasin, et nagu on jälle see, et sul on suvi täiesti täis, siis on nagu kevad ja sügis on täiesti mõtetud, sest et noh, lihtsalt ei saa midagi teha kinni ja kõik asjad on ju. Aga nüüd vaikselt on tulnud, lisaks nagu üks asja on esinemine, teine asja on see, et pead nagu tegema laule, millega esineda, slash millega püsida pildis, et saad esinemisi. Ja siis see töö ka käib kogu aeg. Ja see on ka nagu alati väga exciting ja põnev asja, mida teha, aga lihtsalt see on hetkel nagu minu jaoks võib-olla liiga nagu, ta on nagu, ma olen harjunud ära sellega, et siis ongi sellepärast, ma toon selle trenni välja, et see on nagu kinda nagu uus asi. Ja mingi muutus sellises igapäevases rutiinis, kui üldse artistidel on sellist asja nagu igapäevane rutiin. No ikka kujuneb välja tegelikult. Harjud ära sellega. Jah, me oleme tavaliselt inimesed. ma ei ole nüüd kindel, kas ma olen ainuke inimene. Kuulad võivad anda teada, aga vähemalt Heleni ja Annaga me arutasime küll, et artistidel on minu mõelest tihti selline nagu natuke salapärane, cool ja ma eesti keeles ei teadnud isegi, mis see hea sõna on, aga selline reserved olek või imago. Sa näed neid tihti on ju telekas, sa näed mingid ülihaigeid muusikavideoid ja miski pärast see kuidagi teeb minu jaoks need inimesed veidikene hirmsaks. Või mitte hirmsaks, aga nagu ärevaks, et sa ei tea, millised ta päris elus on. Miks sa arvad, et, või kas sa üldse arvad, et artistid vajavad endale sellist imagot või loori ümber või salapärasust või kas sa üldse ise oled teadlik sellest, et sinul selline asja on? See on selles mõttes väga hea point, et mina kui ma vaatan nagu teisi artiste, keda ma ei tea, näiteks oletame mingi Soome artist või kedagi, kes nagu ma vaatan nagu, oi, üliäge, nagu visuaalselt kõik see nagu branding on nii äge, et aga ei kujutata, mida ta päris elus on, ja, et veits nagu kardatki nagu tutuda, samamoodi nagu süsselt, et tundub hirmuäratav. Tegelikult on täiesti normaalne inimene, nagu down to earth, kõik särgid värgid. Ja ma arvan, et branding on artisti nagu väljakujundamisel või mis iganes sellel nagu kindlasti nagu top 3 elementi. Üks asi on nagu muusika, teine on siis mis iganes sound, mis, noh, aga see nagu branding on tegelikult ju see, mis müüb samamoodi nagu noh, nublu, noh. Ta nagu see kõik see mingi brillid,
ma räägin salapärasust, seda ma peagi silmas. Ja et nagu see on nagu pool sellest võlu, vaata, et sa reaalselt ei saa aru. Noh, nüüd juba ma arvan, et inimesed on harjunud seda, aga alguses oli see, et oh, kes on, ma ei tea, kroonika tõmbas kogu kuradi elu tal lahti. Noh, aga see jälle tekitab seda kõmu, see tekitab nagu kõneainet. Ja noh, see salapärasus, ma ei tea, ma ei ütleks, et minu puhul, et ma oleks nagu tagasihoidlik või salapärane. Samas ma nagu, mida? Ei midagi. Ma lihtsalt kujutsin su seda Instagrami profiili ette, mille ma alati viskan silma peale enne, kui ma kedagi intervjueerima lähen. Ja mul ei olnud nagu väga palju millestki kinni hakata. Seda küll, jah. Et ma tõstin öelda, et ma olen isegi võib-olla nagu võrreldes mõne enda tuttavaga, kes ka teeb pigem nagu out there, kuigi ma ise... Ma pigem nagu, noh, alguses oligi see, et ma ka jagan, ma ei tea, postitamise asju, aga mingi hetk sai see, et nagu privaatsus on nagu, paratamatult isegi siin väikses Eestis on nagu inimesi või hetki, kus nagu sul on tegelikult üli ebamugav, kui keegi teab, et kus sa käid, kus sa teed, mida sa teed, nagu, noh, on ette ka tund mingid asju niimoodi, et sellepärast ma olen ka nagu pigem rahulikuna hoidnud seda. Ja samas võib-olla siis nagu sütsid, et see tekitab nagu sellist jälle natuke teeb huvitavamaks ennast. Mitte see ei ole mu point olnud, aga see on lihtsalt võib-olla selle nagu tulemus, mis tegelikult on nagu positiivne. Ka lisaks sellele, et sul on mingisugune privaatsus ja sa lihtsalt, noh, sul on enda elu ka, mida sa pead elama. Kui tihti sa tunned ennast üldse kas kergelt või natuke rohkem ebamugavalt ükskõik millise... nagu tähelepanu osas, on see kas siis meedias või see on, ma ei tea, päriselus keegi tunneb sind ära, kui tihti neid olukordi on sinu jaoks? Ma ei tea, see ka oleneb mingitest hetkedest, mingid X asjad lähevad, mingi elu 24 või mingi kroonika võtab nagu mingi story põhjal. Kunagi oli umbes panin tüdruksõbraga pildi üles ja siis ma ei mäleta, et elu 24 lihtsalt nagu repostis seda ja ma ütlesin, et ma ei tea, võtke maha palun, et miks... Mm-hmm. Mingi siuke asja oli, noh, siukest asja enam ei ole olnud. Ma mõtlen, kas veel mingid siukest seik on. Samas ka jälle kahe otsa kasi, näiteks oletame, kõinid kuskil, sa saad aru, et inimesed nagu tunnevad ära. Yeah. Tegelikult see on hea tunne, sest et sa nagu, üks asja on see, et sa näed numbreid, kes sind kuulavad. Sa näed followere, kes sul on, aga sa ju tegelikult visuaalselt ei näe, miuksed nad on. Mis iganes vanus, välimus nagu ja siis kui sa näed seda kuskil tänaval või linnas või kuskil, siis sa nagu see tegelikult nagu äge, sest et sa ei oleks eluses arvanud, et selline inimene kuuleb su muusikat võibolla või teab, kes sa oled. Mm-hmm. Aga at the same time on see, et eestlased on eestlased, siis on see, et nad näevad, siis nad hakkavad rääkima sinust, nad nagu sosistavad, siis mulle meeldib alati otsa vaadata, kuni nad näevad ja neil on üli ebamugav ja siis ma lähen oma päevaga edasi. See on hea strateegia sellises olukorras. Jah, no niivõrd kui võrd. Aga jah, see, et eestlased ongi pigem nagu süksed nagu tagasihoidlikumad on ju sisse poole. Tänu sellele ma arvan on see ka, et ei ole nii mingit seda, et et hakatakse mingi linna peal või tänaval kuidagi tuleks ligi või tuleb ette, aga see ei ole nagu mingi selline asi, mis siin hullult häiriks. Jah. Et ei ole pigem sellist mingit igapäevast kokkupuud, et otselt ei ole, et need on ka mingid kindlad seigad, mis mingil perioodil juhtuvad. On ju. Nagu sa ise mainisid, siis me käisime samas koolis. Ehk mina isiklikult mäletan väga hästi seda aega, kus sa hakkasid kogu muusika maailma sisenema ja oma esimesed lugusid välja laskma. Kui tihti sul juhtus just siis põhikoolis gümnaasiumis käies, seda, või kui keeruline oli sul üldse oma rada nii-öelda edasi pushida, kui tihti oli need hetki, kus sa mõtsid, et ma reaalselt võiks minna nii palju kergemat teed pidi kui oma asja tegemine? Mis minul on vedanud räigelt selle muusika asjaga on see, et ma ei ole kunagi teinud seda sellepärast, et ma tahan nagu seal laval olla, ma tahan nagu olla seal Elmaris käia, ma tahan minna Sky Plussi. Ma ei ole mitte kunagi seda mõelnud, see lihtsalt nagu reaalselt see juhtus, vaata, me tegime klassivendadega seda asja. Noh, tegelikult oli suht prügi asi, tagasi kuulan, äge, tegime sellest asja. Sealt tuli omakorda see soolo asi, mis ka oli õigel ajal õiges kohas, läks käima
ja siis ta nagu on kogu aeg seda on nagu grow inud. Ja noh, mis ongi alati, vahepeal küsitakse, et mitte kui tihti, aga kui tuleb ette nagu hetkel, et noh, et mis sa umbes soovitad või mis sa nagu tahaks nagu öelda teistele. Nagu, aga ma tegelikult ma ei oska midagi öelda, sest et ma, mul ei ole otseselt olnud seda, et jah, ma olen nagu grindinud, ma olen töötanud, ma olen pannud neid tunde sinna sisse. Aga natukene on mul nagu see hõbelusikas nagu suhu kukkunud selle karjääri mõttes selles mõttes, et nagu ma ei ole seda ise tahtnud nagu alguses, kui see kõik nagu käima läks. Ja siis, aga samas tänu sellele ma arvan, et ta hetkel on veel nagu mul nii teemas ja ma saan teda võtta pigem nagu kergelt ja lõbusalt veel mitte, et ma nagu hullud higistaks. Jah, paratamatult ikkagi sul mingi, mida aeg edasi oli ka kooli ajal, ma ei mõelnud sellele, siis hakkas järjest see, et mida inimest kuulda tahavad, on ju. Et eelmine laul läks üli hästi, nüüd see peaks nagu natuke paremini sama hästi minema ja siis see ketrabki nagu hakkab peas ketrama. Aga jah, ma ei tea, see lihtsalt tuli, mis on nagu veider öelda. Ja, aga kui palju üldse selline, noh, ma ei tea, kas nagu äri, noh, see on äärselt, kui ma ütlesin töömaailm, on ju, minu jaoks see nii tavaline, et sul on nagu oma elu, siis sul on tööelu. Kui palju see äriline pool, see sama surve, et uuel laulul peab minema paremini kui eelmisel, kui palju see seda vabat loomist üldse segab või ikkagi ta on valdav enamus selline lõbus ja fun protsess sinu jaoks endiselt? Ei, ta on fun ja see ongi selle võibolla tööalane võlu, et ma saan nagu katsetada ja tehagi seda, mis nagu tundub sel hetkel nagu see, mida ma tahan teha, sest et ongi mingi fännibaas. Ja okei, sa pead mõtlema ikkagi sellele ka, et arvestades Eesti muusika nagu kuulajaskonda ja seda arvu inimesi, kes kuuleb, et sa ei saa teha mingisugust ultra mingit twistiga asja, sul peab ikka mingisugune see, noh, kohati. Vahepeal jah, ikka teed mingit soundi, mida sa tahad teha, aga sa pead sellele ka mõtlema, et sul peab aegajalt tulema mingi selline asi, mis läheb nagu natukene nagu võibolla süldikam, mis me ütleme, aga see läheb lihtsalt rohkematel inimestel peale, et seda nagu nii-öelda palli veeremas hoida. Jah. Aga kuidas see jagunemine, no ma ei tea, kas või protsentuaalselt oleks, et kui palju saab teha seda asja, et süda praegu ütleb, et tahan teha sellist asja ja kui palju sa pead mõtlema just nagu sa ütlesid sellele teisele poolele, et mis inimestele peale läheb? No tegelikult sa saad teha 100%, aga sa pead lihtsalt leidma ka need nagu nüansid, kuidas neid võibolla siduda ja see on kõige raskem, et paratamatus sul ju kujuneb välja mingisugune image, mingisugune sound, mida sa tahad hoida, mis sulle meeldib, millega sa tunned mugavalt ennast. Samal ajal inimesed tahavad kogu aeg kuulda ka midagi uut, midagi nagu teistmoodi. Ja siis, noh, kõige keerulisem ongi need asjade kombineerimine jälle ja tasakaalu leidmine. Aga ma arvan, et hetkel on nagu suht okeilt välja tulnud. Kui väga sa tunned, et teiste ja jällegi ma ei suutnud head eestikeelset väljendit leida, aga perception of you sind mõjutab. Kui väga sa mõtled sellele, kuidas teised inimesed sind artisti ja inimesena üldse näevad? Eks siis teiste arvamus sa mõtled? Jah, hästi. Ka jälle käib suht hooti, et mingite inimeste arvamus läheb mul väga korda. Kui mulle mingi asi väga ise meeldib ja ma saadan ja neile ei meeldi, siis mul on suva nende arvamusest. Aga ma võtan ikka kuulda. Alguses oli kindlasti rohkem ja nüüd nagu ma arvan, see tuleb tegelikult natuke vanusega ka, et siukene see kooli iga ja kooli aeg oli üldse siuke, kus sa nagu, ma arvan, et sul oli samamoodi, et või ma arvan, et kõigil, et sa, noh, sa tegid muidugi siis ju YouTube'iga ja paratamatult sa mõtled, mis inimesed sinust mõtlevad ja see on nagu kõige, minu arust üks kõige keerulisemaid asju mentaalselt üle saada, sest et see hoiab sind ennast kõigis asjadest tagasi ja mul enam ei ole seda. Ja ikka nagu vahepeal mõtlen, et kui ma teen nagu seda, et mis see reaktsioon umbes on, samas jälle mõtlen nagu, mis vahet sellel on. Aga kuskil tagasi ikka see ketrab. Väga palju üksid agased on. Aga. Pigem hetkel nagu ei ole seda. On paremaks ajaga läinud. Ja,
mis see muu sida sõna on? Aga on hästi, see on parem kui nagu. Jah, see on okei, ma arvan, kui sa mõtled sellele, aga sellest tuleb nagu varakult välja tulla. Kõigi salades. Kui väga sa tunned, et sinu lähedane ring aitab sul sellest üle saada, on sul nagu sellega hästi olnud? Või, no sest sa tõid veel minu kogemuse, mul oli päris palju kooli alga seda, et inimesed, kellelt ma lootsin seda toetust, kes just kui tundusid olevat minu see lähedane ringkond, kes mind toetab, sealt alati seda toetust ei tulnud. Mm. Ja ka see ring vahetus välja ajaga. Ma võiks öelda, et mul on sellega nagu hästi ka on, noh, kuna ikkagi alguses kujunes ka välja mingisugused inimesed, kes aitasid mind, kes olid kogu protsessiga kaasas, siis see on niimoodi jäänud ja ma arvan, et see on põhjusega ja see toimis ja nad on ikka veel. Jah, aga see ongi see, oluline on ka see, et no, võibolla mitte kõigil aladel, aga et sul on neid nagu no man'ega, et kui kõik on yes man'id, siis sa... Kui sa teed ma ei tea, kas võib öelda, et see on ultra paska ja kõik ütled, et see on üli nice ja jaa, pane, siis tegelikult ta ei ole nagu hea tugi isik ka mingil määral. Sest et sa võiks ju aus olla, kui see nagu, kui see sakib, siis see sakib. No. Et sa võid seda öelda ja siis tänu sellele sa ise ka saad kasvada. Mm-hmm. Et on vaja ka neid, kes sulle õigel hetkel ütlevad, et saad paremini. Jaa, aga sellega on ka see, et sul ongi need mingi enda inimesed, kelle nagu sõna sa kuulda võtad. Mitte, et sul kommentaaris mingi sepp paneb, et noh, mis tegid vaata, et peiratsid mikrisse, noh, mu suva, ma ei tea, mis see vend teeb, on ju. Aga kui keegi nagu oma seda ütleb, siis ma võibolla hakkan mõtlema seda. Mm-hmm. Aga jah. Kui lihtne või vastupidi raske, või see võib olla ka siuke üldine küsimus, aga kui keeruline on Eestis selles valdkonnas, kus sa tegutsid üldse läbi lüüa ja sinna juurde, mis, no, ühesõnaga, tähendab, ma alustan uuesti selle sõnassu, aga kuna see on nagu keeruline teema, mida kuidagi läbi närida, aga kõik artistid püüdlevad välismaale. See on nagu üks sõike statement. Ma tean, et see ei ole tõsi, osadel on nagu mingid teised filosoofed. Esiteks, mis sinu filosoofe selle koha pealt on? Minul on isiklikult on alati meeldinud, et sa oled eesti keeles muusikat teinud, sest minu jaoks see on nii, nagu see on eriline maaga, kui inimene oskab eesti keeles mingid ägedaid sõnu ritta seada. Ja. Kas sinu mõelest see välismaa peaks olema lõppdestination, kui väga sa tunned üldse, et kui populaarne see Eestis on see meeletu välismaale pushimine? Ma arvan, et mingisugused nagu kõrged sihid peaks ikka olema, et sa võtadki mingi selle lõppeesmärk on sul ikkagi suht kõrge. Mul küll ei ole see välismaa, noh, välismaa võib-olla siis minu raames oleks, et Soome, sest see on kõige nagu siuke reaalsem asi, mida siduda eesti keelega. Aga mul on ka alati olnud see, et pigem prooviks nagu Eestis olla nagu top 1 enne kui sa kuskile kaugemale tahad minna, sest et jah, meid on vähe, aga siin isegi on nagu raske tegelikult seal pulgal püsida, sest et paratamatult kõik kogu aeg teevad midagi uut, saavad paremaks, tahavad olla paremad ja see konkurents püsib ikka ja nagu kui sa juba siin ei suuda kõrgele jõuda, siis mida sa seal välismaal nagu ikka proovid. Kui väga sa tunned, et see konkurents lööb ka inim või nagu muusikute vahelises inimsuhetes välja, et kuidas Eestis meil see artistide kommuun on, kuna ütleme ausalt inimestele, kes selles kommuunis sees ei ole ühtegi viisiga, kuidas seda reaalselt hinnata? Üldiselt saavad kõik ikka üksesega läbi, kui sa näed kuskil, ma ei tea, üritusel mingil, kus iganes siis sana. Ikka räägid ja suhtled ja see ongi mõnus tore, aga on ka kujunenud nagu mingisugused grupeeringud, kellega sa rohkem suhtled, kellega sa rohkem läbi käid, kellega sa võibolla rohkem koostööd teed. Noh, mul on näiteks, kuna minul on sama manager, siis mitme artistiga kuskil viis on meid, siis me paratamatult rohkem käime nendega läbi, sest me oleme nagu mitte ainult artist sõbrad, aga me oleme nagu päriselt sõbrad ja nagu, noh, me nagu hängime niisama ka. Ja no ma arvan, et niimoodi on nagu erinevatel teistel artistidel ka.
siis vist on muusikute maailmas selles mõttes parem lugu kui sotsiaalmeedia maailmas, siis vähemalt sisuloojatel on küll vahel nagu sellised olukordi, et sa tead küll neid inimesi, sa ju tead, te teete põhimõtteliselt samat asja, aga siis kui sa vahel neid päriselus näed, siis kuidagi nii keeruline seda vestlust kuskilt üldse alustada, kui see ei ole, nagu sa ütsid, see sinu väikene grupp, et muusika maailmas vist inimesed ikkagi selles mõttes käivad rohkem oma vahel läbi. Ei, nüüd käivad ja ka samas on ikka nagu, võibolla mul on endal see, et kuidas sa nüüd, mis sa küsid, et millal stuudios käisid või millal esined või see on ka nagu see, et alati ei leia ka seda sama nagu vaibi ja seda nagu super vaibi ja sellepärast sul ongi, tekibki enda mingisugune seltskond inimesi, kellega sul lihtsalt klapib rohkem. Mm-hmm. Aga ja ma arvan, et Eestis on sellega hästi, et tegelikult kuna see on nagu nii selline konnatiik meil, et meid on nii vähe, et kõik teavad kõiki ja ja hoiavad ka kokku vajadusel. Jah, et ma arvan, et see on positiivne. Üks kõik, millise eluala inimene meil siin külalisetoolis istub, siis alati me kuidagi jõuame ka selle nii-öelda elu teise poole juurde. Et üks on see, mille järgi inimesed siin teavad, muusika, artistielu ja siis on see teine pool, see, mida sa igapäevaselt teed, mis ma saan ka aru, et sa oled ka küllaltki privaatne inimene, millest ma samuti ei saan väga hästi aru. Aga kas sa oma igapäeva elu sa oled ise pigem rutiini inimene või rohkem on sellist vabakava? Mingi rutiin peab ikka olema, sest muidu läheb kõik lappe, nagu kuidagi see creative pool läheb nagu untsu ja see mindset ka, et mingisugune graafik peab ikka olema ja okei, ma ei ole see, kes ärkab 9 üles, ma tõesti ei suuda nagu, ma ärkan 11, pool 11, see on minu jaoks ka 10 nagu, aga ikka rutiin on oluline ja kuigi, et ta ei ole nagu igapäev sama on ju, sa ei käi igapäev stuudios, sa võibolla käid üle päeva, võibolla sa käid nädalas vahepeal ühe või kaks korda, siis sul on ikkagi see sees, et sa käid stuudios. Mitte seda, et sa nüüd, ma ei viitsi või unustan ära, et jah. Aga kas ka nendel suvistel esinemise perioodidel, kas nagu ka siis see rutiin säilib, sest kui ma kujutan ette, et ma peaks kuskil nagu esiteks, peale kella keskööd üleval olemine on niguni juba cancelled. Ja nagu kui sa veel lõpetad kuskil mingi vara hommikul, siis nagu kas ma ei tea, kas suvel ei lähe pigem sellisesse öörütmiga kogu see asi või see ongi siis selles mõttes eraldi rütmile järgi elada? No tegelikult küll, jah, suvel on küll see, et kui ikkagi on mingi tihedam aeg, siis noh, sa ei saa midagi teha. Sul ongi vahepeal on näiteks kaks esinemist õhtuga, siis sa juba eos tead, et nagu kui reedel need on, siis laupäeval sul arvatavasti ei ole kõige rohkem energiat, et teha mingid asju. Samas ma olen, proovin võimalikult vähe teha neid päevi, kus ma lihtsalt olen kodus. Või noh, nüüd ma enam ei suuda ka seda, sest kuidagi mul tunne, ma raiskan nagu aega. Aga jah, suvel on nagu natuke teine graafik. Aga see oleneb ka, sest noh, see ei ole nii, et suvel on nagu igapäev esinemised. Et sul on võibolla nädalas kaks või sul on nagu kuskil mingi sõidad kuskile kaugemale, aga see nagu nii hullult ei sega kogu seda üleend elurütmi. Et on toibumisaega ka seal vahepeal ikkagi arusaadav. Sa ütsid eelmine aasta umbes samal ajal ringvaates, et sa valmistud ülikooliks. Kuidas sul sellega läheb? Eelmine aasta ei läinud hästi. Ma küll valmistasin tublisti, aga välja ei tulnud. Mis on okei? Jah. Aga siis ma sain aru, et võibolla see eriala ei ole mulle. Kahjuks. Ma proovisin arsti. Proovisin seda bioloogieksamiga. Vau. Ja seal eksamis ei olnud põhimõtteliselt mitte midagi, mis ma lugesin sellest nendest gümnaasiumi õpikutest ja lisaks. Aga see selleks... Ja nüüd see tehti mingi üldse mingi keemia, füüsika ja koondeksam ja mingisugune siukene kukkerpallid asjad, et ma nagu, ma ei suuda niimoodi õppida, et sügisel põhimõtteliselt hakkad, siis kui teised lähevad kooli ja õpid põhimõtteliselt juunini niimoodi, et sa tegelikult, sul ei ole sellist vaheetappe, sul ei ole vaata mingit, et sa saad perioodi hinde või sa saad, kui sul on kontrolli ja sa ise õpid, vaata, sul on uus päev, uus peatükk,
ja see on nagu mega raske mentaalselt. Mul üks sõber praegu ka õpib selleks keemia füüsika eksamiks. Ja nüüd ongi see, et nagu võimest kuu aega on jäänud on ju. Ja siis ma mõtlengi, et kui nagu see ei peaks hästi minema, et mis tunne sul on, nagu kui sa oled põhimõtteliselt, noh, ma ei tea, magama pannud, aga sa oled 6-5 kuud ühte asja tampinud iga päev. Ja siis see kulminatsioon on lihtsalt mingisugune 4 tundi auditoriumis istumist, kirjutamist ja kui sul ei tule mingi asi meelde, siis on pekkis. Ja, praegu ma valmistan ka ülikooliks. Mul on, mul ei ole nagu kunagi olnud mingit eriala, mis 100% tõmbaks mind. Sellepärast ma arvatavasti ei ole ka läinud veel ülikooli. Nüüd ma käisin EKA avatud uste päeval, millalgi paar kuud tagasi. Tundus tore, mul paar tuttavat õpib ka seal. Sõike, noh, miks ma nagu, ma olen alati võibolla natuke peljanud seda ekat, et noh, mingi graafiline disain, mille lähed õpid Photoshopi, mis iganes, aga tegelikult see on nagu, kuna asi, mida ma teen, on kreatiivne, siis nagu seal on ka loomingulised alad, mis nagu, ma arvan, oleks nagu võibolla hea väljund mulle. Eks siis ma nüüd proovin see aasta sinna, eks näis, mis saab. Kui ma ei saa, siis ma ei ole väga nördinud. Samas nüüd juba on see, et oleks nagu äge proovida. Ja. Lihtsalt seda unilife'i. Sest ma ei kuitegi ette, kas ta hakkab segama seda muusika tegemist. Aga jah, vähemalt ma nagu tegutsen kogu aeg, ma arvan, et see on nagu positiivne. Ja vähemalt pürgid ikkagi edasi suunas on. Ja. Kas sind hirmutab ka ülikooli minek, kus arvatavasti kõik teavad sind ja sa suure tõenäosusega ei tea mitte kedagi? Ma ei ole seda mõelnud niimoodi. Oodan, ma sulle tegid mõtted vähe juba. Sest minul oli see hirm, mis tuli välja, et oli täiesti asjaltu hirm ja tegelikult läks kõik väga hästi. Aga kuidas sul nagu praegu selles osas tunne on? Ma ei ole selle peale mõelnud ja ma arvan, et kui ma ei tunne neid inimesi alguses, siis ma saan tunma neid. Avatuduste päeval tundusid toredad inimesed ja... Ja seal on ka see, et kui mul on mingit nagu sõbrad seal ees, siis see on ka nagu kergem. No siuke nagu, et lähed uude kooli, et vahetad kooli, siis on seal need... No täpselt. Yeah. Ja nagu ma käisin rammis 12 aastat järjest ja peale seda kuskil uude keskkonda minna tundus täiesti nagu uskumatu. Aga ma loodan, et sul on vähemalt sama hea kogemus kui minul oli ja me kõik hoiame sulle kindlasti pöialt üks kõik, mis suuna peale sa lõpuks ka jääda ei otsustaks. Ja no vaatame ka sisse sõnavast. Meil on siia lõppu üks selline natukene võibolla kentsakas küsimus, aga ma küsisin ka seda Kelly Sildarult ja see osutus väga, väga populaarseks inimeste seas. Nii et minu viimane finaali küsimus on, et mis on sinu äratus kella helin? Ja sa võid oma telefonist tšekata ka, sest kelli peast küll ei teadud. Mul oli kunagi eelmises telefonis oli mul, kuna ma olin ostnud endale selle Drake'i Views albumi, siis mul oli, siin saab copyrighti, kui ma lasen seda või? Kui see on natuke lased, siis vast ei ole hullu. Oota, mis laul see oli. Mul oli see. Aga... Väga groovy. Ja siis nagu, see on siuke nagu mingi late night, siuke autosõidu laul. Siis vahepeal, kui see tuleb, nüüd siis ma mingi, see on äratuskeel. Aga nüüd, mis mul on? Ja mul on see, sest et alarm on nagu liiga heavy. See on, jah. Ja tegelikult ma järg üles ka selle peale, siis mul on see nüüd. Waves. See on siukene hea calm moment. Minu mõelest Kellil oli ka pigem ikkagi selline rahulik ja ma ootan nagu pingsalt päeva, kui siia podcasti satub keegi, kes sellaselt alarmi peale. Ma küll sarkam, nii et ma seda kunagi, lõpus. Ma kunagi proovisin ja siis no see nagu paar korda toimis nii, et nagu sa ehmatad üles ja sul ei olegi see, et sa oled enam väsinud, sa mõtled nagu, mis juhtus nagu, et kas tule kahju või mida. Aga siis ma mõtlesin, et võibolla on nagu mõnusam ärgata natuke rahulikuma toonil hommikul. Ja siis saad kohe seal rahulikul toonil minna edasi oma loominguliste tegevuste juurde ja päeval ja. On kohe hea flow alguses peale. Või siis panna lihtsalt eratuskeele tund aega edasi. Aga... Ka okei. Okay. Me aksepteerime kõike senaariumeid. Ühesõnaga, aitäh sulle, et sa tulid oma lugu ja erinevaid seikasid meiega jagama. Mul oli väga
vahva sinuga. Ja saad nüüd rahus oma loomingu juurde tagasi minna ükskõik, kas sa nüüd lähed järgmisena trenni või stuudiosse või koju uinakut tegema. Saadan su sinu tegemiste juurde tagasi. Aitäh sulle! Aitäh kutsumast! Ja teiega näeme juba mõne hetke pärast. Ma võin natuke kergitada saladuse loori ja anda teile veel ühe kaadritaguste momenti meie podcastist. Te olete näinud seda ajalehte, mis me siin laua peal on ju. Ma olen teile seda näidanud ka. Tegelikult laseme me igal külalisel ka siia sisse midagi kirjutada. Kui nüüd Keili sükkiainen seda satub kuulema, siis ma tean, et tema seda teha ei saanud, sõpest, et meil ei olnud seda ajalehte siis veel. Kui mul tekib võimalus, ma tagant järgi küsin ta käest kindlasti kunagi. Ja ma tegelikult ma ei näita teile, mis see kirjutatud on, aga ma võin öelda, et Villem enda sissekandes vihjas sellele, et lühikeseks jäi ja ta oleks võinud isegi veel rääkida. Nii et andke teada kommentaarides, kas me peaks A. tegema Villemiga uue episoodi, part 2, või B. tegema külaliste segmentid pikemaks, sest mulle see on meeldin, et ta on pool tundi, aga ma tahaks väga ka teie arvamust teada, nii et andke kommentaarides teada. Ühesõnaga, udujut. See nädala vahetus käisin ma esimest korda laboris, ehk siis põhimõtteliselt klubis, neile, kes Tallinnat võib-olla nii hästi ei tunne. See on nagu sõike iconic koht Tallinnas, kus sa saad nagu, ta ongi nagu laborimoodi üles ehitatud, sa saad shotti sükses mingis katseklaasis, on ju jube põnev absoluutselt kõik, keda ma tean, on seal käinud. Mina ei olnud seal käinud ja see nädala vahetus ma kuidagi tundsin, et võib-olla ma pean enda seda sotsiaalsemalt poolt ikkagi veidike nagu üles äratama, nii et ma käisin rast 2 õhtut järjest väljas, mis oli minu jaoks väga selline mugavustsoonist väljas. Sattusime ka labori. Aga teisel õhtul ei olnud minu sees mitte grammigi alkoholi ja nagu siin episoodis ka juba varasemalt kõlas, siis pealegele 12 on mul väga keeruline üleval püsida, kui mul ei ole mingit sellist lisa umfi, mis mind üleval hoiaks ja see oli väga huvitav kogemus, eriti kuna absoluutselt kõik mu ümber olid nagu natuke teises seisus kui mina ja väga nautsid seda muusikat ja seda higi haisu ja seda üli lämbet keskkonda, kus sul oli tunne, et sa saad lihtsalt mingi süsi appegaasi mürgituse konkreetselt, aga see tundus väga lõbus koht, kuhu sattuda siis, kui on selline pidune õhtu on ju. Nii et ma sain aru üldse, et ma ootan nii väga seda, kui on suvi ja sa saad nagu õues jalutada, käia erinevate kohtade vahel ja sul on samal ajal ka soe. Sest minu jaoks praegu selle ajal kõige keerulisem ongi see, et sa lähed mingi ühest klubist teise või ühest baarist jalutata kuskile, ma ei tea, mäkki öösel ja sul peab rääselt mingi talve juba silas olema, sa lõdised, sest nii külm on ja sa oled üleväsinud. Nii et ma ootan nii väga suve, kus seda probleemi juba enam ei ole ja saab minna igasugused erinevaid Tallinna või miks mitte ka teiste Eesti linnade kohti avastama. Nii et see oli minu esimene väikene udujutu news teile. Ja rääkides, Helen ütles, et ma peaksin kindlasti sellest laborikogemusest rääkima, sest see on natukene spicy on ju. Ja ma lubasin, et ma siin podcastis annan ka natukene spicy teile. Nii et rääkides spicidest asjadest, siis meil on täna natuke ka selline reporteri vibes. See päästi, et minu vast ma olen seda varem ka maininud, aga reporteri uudiste saada on nagu üles ehitatud nii, et seal on mingi tõsised ja kõvad uudised ja siis tuleb alati vahele mingi üli random uudis mingi looma kohta, kes kas kuskil kaugel looma ja sündis või tegi midagi naljakat või lolli kuskil ja ma leidsin nagu oma aegade kõige lemmikuma looma uudise, nii et me jätkame spicy Sigridi teemadel, sellepärast, et tõepoolest on meie tänase loo peal peategelane Sigrid, kõik hüpake ka nüüd YouTube, sest meil on Sigridist ka väga autentsed fotod siin juures ja osa sellest loos siis kõlab nii, kuna see on videolugu, ma etan selle linki ala descriptionisse, aga siis te saate ka ise, saate ise seda vaadata, aga ma võtsin mõned välja lõiked siit välja. Citeerin nüüd otse reporteri saadet. Londonis vurab ringi jalgrattaga valge kass, kellel on sotsiaalmeedias 100 000 jälgijaid. Sigridi nimeline kass on tõeline staar ja ka suunamudija. Pakkumisi tuleb lausa aknast ja uksest. Sigrid on muidu pikakarvaline Norra metskass, kes sõidab paar korda nädalas koos oma omanikuga rattaga mööda Londonit. Sigrid istub korvis ja käib peremehega kõikjal kaasas. Ja reaalselt Sigrid on lihtsalt ikooniline. See on minu mõelest nii naljakas, see on nii nunnu, ma armastan kassia. Need videod on reaalselt, nagu need illustreerivad videod, kuidas nad sõidavad, on nii nunnud. Neil on isegi oma Instagram, kui geniaalne idee lihtsalt. Ma soovitan väga-väga seda videot vaadata. Väidetavalt tuleb Sigridile reaalselt ka mingid nagu koostööpakkumisi. Ja seal olid mingid klipid sellest, kuidas ta nagu osaleb mingites reklaamides, sest ta on nii põnev ja inimesed elavad tal nii kaas. Ja see oli lihtsalt, see on nagu nii wholesome
osa internetist lihtsalt ja kui ma nagu varasemalt olen neid reporteri loomauudiseid alati nagu niimoodi veid sirvitavalt olnud mingi ha-ha-ha, jubedasin ajakirjandus, siis seekord ma olin nagu, okei, kas see tõesti täitis mingisuguse augu minu südames, mis ma ei teadnud isegi, et vajab täitmist ja nagu need pildid on nii nuinud ja ma reastaksin mõtlema, et kas ma peaks oma kassi Timmuga ka mingi väikse eksperimendi tegema ja vaatama, kas tema läheb kaasa siis, kui ma ta rattakorvi pistan ja me lähme mööda linna vurama. Ma nagu ei ole päris kindel, sest ma tean, et Marilis kaeral on ka kass ja nad käivad jalutamas. Ta paneb talle traksid, ta paneb talle rihma. Ma olen tõema peaks Marilisi käest küsima nippe, et kuidas nagu kassi saada välja jalutama, sest no meil on Timmu juba üle aasta aja vist olnud, kui ma ei eksi, võib-olla isegi rohkem. Ja meil nad ka kordagi jalutamas käin, et ma ei tea, kas enam tuleks välja, aga palun jätke kommentaaridesse enda kogemusi seoses kassidega ja just eriti kasside jalutamisega. Ma tean TikTokis kohti tüdrukud, kes teeb videoid. Ma olen, et mis ta, mingi Milo on äkki ta kassi nimi, sõike Briti lühikarvaline ülinunnu ja nemad teevad ka videoid, kuidas nad sõidavad nagu koos oma boyfriendiga, neil on see väikene Milo, siis nad panevad ülinult sinna korvi ja siis nad lähevad mingi käsime täna Miloga seal. Võibolla see on nagu mingi crazy kassi inimeste teema ja kui on, siis andke mulle palun andeks, aga see lihtsalt toob mulle nii palju rõõmu sellist asjade nägemine ja kui sul on nagu olnud sit päev või sit nädal, sa tahad nagu seda mingit rõõmu, mingit sellist asja, mis siin südamest naarma jääb, palun mine tšeki hiirekütt Sigridi, teisi sõnuga hiirekütt suunamudi ja lugu valdkirjeldusest, see on nagu tegi mu päeva nii palju paremaks. Ühesõnaga, liigume edasi meie selle episoodi väikese väljakutse juurde, nagu ma rääkisin. Või no nagu te reaalselt kuulsite mingi minut aega tagasi, siis olen mina vaikselt jälle minemas ka sellisesse suvisesse peomoodi ja mulle tõen, ma ei ole väga ammuga enda playliste uuendanud. Ma otsin pidevalt uusi muusika soovitusi ja no meil käis ka ju tegelikult muusika teemaline külaline. Võtame selle endale väljakutseks jagada oma viimase ajal lemmiklaulu või lihtsalt mingit head uuta vastust. Ma tean, et minul endal ei ole nagu mitte midagi erilist seal jagada. Võibolla ma uurin Villemi oma ja panen selle oma Instastorisse, nii et me saame ka nagu spetsialistilt mingi hea laulu soovituse. Aga palun jagage neid, mul oleks neid väga vaja. Mulle ei meeldi ükski žanr konkreetselt, ma võin kuulata absoluutselt kõike. Ja nagu no shame, okei? Okay? Mina olen see, kes üldse ei julge enda nagu lemmikmuusikat jagada või vahel ma nagu killun veitskin ja tissen teised inimesed näevad, mida ma kuulen on ja mul ei ole mitte kunagi elus on Spotify sees seda, et teine inimene näeb, mida ma kuulan. See tundub nagu kõige hirmsamasi üldse, nagu mis mõttes sa vaatad, kuidas ma mingi keskel Britney Spearsi kuulan let me have my girl boss moment on ja aga see kord me saame sellest häbist lahti ja palun jagage oma geniaalseid leide. Nii palju teil inimestel on tegelikult üli hea muusikamaitse ja nad on selle sama hirmu ofriks langenud, et nad nagu niisama lihtsalt seda ei jaga, aga teeme seda see nädalavahetus. See kord paneb välja auhinna Balti jaama turg. Muideks 14. mail on neil tulemas ka juubel ja basaari kirbu turg, nii et palju õnne kogu ranna väljaande tiimi poolt ja tänase episoodi väljakutse võitjale läheb siis ka 30-eurone krediit Balta turul nagu ükskõik kus kohas. See oli nii palju häid söögikohti ja nagu ma mingi hetk, tegelikult see oli isegi päris ammu aega tagasi, ma mäletan, et mingi hetk ma kogu aeg sattusin sinna nagu süstemaatiliselt mingitel päevadel nädalas ja ma alati võtsin rap and rollist omale rappi ja siin veselt mingi surf kohvikust võtsin jäätskokteeli, see oli lihtsalt see oli maailma parim kombo, nii et saate 30-eurist mõnusalt kõhud täis süüa. Osalemiseks mine piilu siis minu Instagrami storisse ja kui episoodi ülesminekust on juba 24 tundi möödas, siis leiad podcasti highlighti alt selle story ka sealt ilusti üles ja jagage screenshotte oma viimase aja muusikalistest leidudest ja arvatavasti päris paljud need lõpetavad ka minu playlistist, nii et jagan pärast, millised minu lemmikud olid. Ühesõnaga, mul oli teiega täna väga tore. Aitäh, et te podcasti kuulate, aitäh, et te mulle kaas elate. See on olnud nii lõbus nüüd juba nagu rütmiliselt siia ka esmaspäeva tagasi tulla teiega rääkida. Ma loodan, et te lähete üli hea tundega nädalavahetusele vastu ja te võite alati ka ükskõik, mis tegemisi, mis te nädalavahetusel ette võtate minuga jagada. Päris palju teist on seda teinud ka, mis on üli tore ja mul on alati teiega tore vestelda ja armamust vahetada, nii et olge tublid, püsige terved, püsige tublid, püsige stressivabad, mediteerige nagu mina, ma varsti räägin, kui hästi see mulle mõjunud on ja näeme järgmisel reedel teiega. Tšau!